Kunumbai, Namaste, and a very warm welcome to the opening ceremony of the Indian Oil Presence Durand Cup, powered by Coal India, organized by Indian Armed Forces and supported by Government of Assam and Bodoland Territorial Region. असम दिन दूनी और रात चौगुनी प्रगति करता रहे। साथियों, असम ने भी हाल ही के दिनों में स्पोर्ट्स के क्षेत्र में काफी प्रगति की है। हमने ऐसे अनेक खिलाड़ी देखे। Fourth team to be played in the opening game of 132nd edition of Indian Oil Durand Cup. Please give a huge round of applause for Team Rajasthan United FC and Bodoland FC. The Chief Minister of Assam, Dr. Himanta Biswa Sharma, wishing the players of both the teams, the Bodoland FC and the Rajasthan United FC, the players of both, and it is a tournament where the winning team walks away with 3 trophies. And as you can see, it's already displayed in the field of play area. And the 3 trophies are the Durand Cup, a rolling trophy and the original prize, the Shimla trophy, also a rolling trophy. Rajasthan, Bodoland FC. Start जाबाय नै मबाइल नाम ना पिंक कलर नामा गोमो गोमोआ बडलेण्डआ गोमो गोमोआ बडलेण्ड अर्जुन मान यस
Ini orang kelapa lam nih, ayo bisa sih. Ini silong nih. Bener kan Rasul? Ini bibion apa? Ini tanah kayak apa? Ini kajutnya, ini cincin. Hai, lawan deh buruk. Hari ini mana? 17. 17 siya? Kayak deh. Public hunai, ukha haba bukharakai. Body support Bodoland ki. Dasimbo score खालामनो हायाखै. मोननैनि टीमाबो 0-0. Tamam, ukha गोसानै. अब्लाबो गेमा थाद'आयै सोलिगासिनो दङ बड'लेण्ड एफसि आरो लोगोसे राजस्थान बे मोननै गोख्रों टीमनि गेजेराव दायो सोलिगासिनो दङ दा मोननै टीमा दासिमबो स्कर जायाखै जेंनाया खम जादों थारमाने गोलो बारा नायदों अब्लाबो सासे मानसि थायाखैना अब्लाबो पुरा नायगासिनो दङ सेकेन्ड हाफनि उनाव नै गेमा स्टार्ट जाबाय दायो पुरा पानि माने दैया जाबाय नै हमना ला ओरैबायदि स्पिडा दंखायो अब्लाबो उपाय गैया गेमखौ सलायनो गोनां जाबाय गल जानो चान्स दङ राजस्थाना सोदोंमोन गल Oh my God! बाख्नायजाथाव मानसिफ्रा नै जेसेबां अखा गोसा हाबाबो अब्लाबो सासेबो मानसि थाङाखैना पुरा सिजानाय नायगासिनो नायनानै पुरा फुरथि मानिनांगोन दे मानिनांगोन Rajasthan sobai. Rajasthan sobai Bodoland ko. Apne chance dongbawomen Rajasthana Bodoland ko sono chance खालामबावदोंमोन नाथाय हाफ सोनो हायासै Bodoland FC आबो सोनो सेस्था खालामगासिनो नाथाय हायाखै नै अखाया जोबोर स्पिड हानायनि थाखायनो गेमखौ दोनथ'नो गोनां जाबाय नै दोनथ'दो गेमखौ अखाया खमायोबा होफाफिननो हागौ
दासिम राजस्थानआ 1 स्कर खालामना दोननाय बड'लेण्ड एफसिखौ अखायाबो जोबोर हाबायना दा डिस्टार्ब जादों केमेरा हमनोबो